أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، بنية القبول والتميك اليسر ومأمول وإلى حضرة الرسول صلى الله عليه وسلم وخصوصا روحه سيدة خديجة الكبرى فاطمة الزهراء وعائشة وخصوصا روحه. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين يا رب العالمين. Puji dan syukur selalu kita panjatkan kepada Allah yang memberi kita taufik hidayahnya, manjangkan umur, mensehatkan, memberi kita waktu. Dengan nikmat-nikmat itu semua, alhamdulillah, kita kembali bersama-sama menunaikan kewajiban kita sembahyang fardu maghrib dan dapat kembali bersama-sama menggunakan waktu di antara maghrib dengan isya ini untuk saling mengingatkan, untuk mengulang-ulang kembali tentang pengajian ilmu-ilmu agama kita. Salawat serta salam selalu kita baca dan kita curahkan, kita limpahkan kepada junjungan kita, penghulu kita, Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta keluarga, sahabat, dan pengikut jejak langkah beliau dari dulu hingga sekarang, ke akhir zaman nanti. Kembali kita meneruskan pengajian kita dalam kitab Sairus Salikin di halaman 5. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, masih membicarakan tentang fadilat-fadilat orang alim dengan orang-orang abid ataupun orang biasa. Ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sabda beliau, "Fadlul alimi alal abidi ka fadli ala adna rajulin min ashabi." Artinya, bermula kelebihan orang yang alim atas orang yang abid. Nah, jadi abid ini orangnya ahli ibadah. Tapi sebujurnya abid ini orang alim. Jadi sebujurnya abid ini orang alim jua. Cuma alimnya ini di sisi fikih. Ini ngarannya abid. Alimnya di fikih haja. Jakanya masalah istinja, paham inya. Kaya apa orang membasuh najis, kaya apa basuh bakamih, basuh bahira, paham tu istinja tuh. Kaya apa inya membersihkan najis nang apabila ada tahi ayam kah misalnya di rumah, kada mau pang langsung disimbur. Bila langsung disimbur itu di dalam ilmu fikih kalu malah babanyak najisnya. Nah, harus jumput dulu atau sapui dulu, hilangkan dulu bandanya, hanyar anukan lawan banyu. Ini masalah istinja pahamnya. Tu abid. Masalah bawudu paham. Mulai rukun-rukun wudu, nguran pembatal-pembatal wudu, mangarti pas sudah. Rukun-rukun sembahyang paham. Jadi istinja paham, wudu paham, rukun-rukun sembahyang paham. Artinya ilmu fikihnya menguasai. Lalu cangkal beribadah. Ampih menuntut ilmu. Ibadah aja lagi. Cangkal ibadah aja. Jaka tasbih itu tiga buting bisian. Membawa di kantong. Cangkal ibadahnya. Sebuting di kantong, sebuting dikalungakan, sabuting digelangakan. Misal, pokoknya mengerti masalah ibadah nih. Istinja paham tadi, wudu paham, rukun sembahyang paham. Pokoknya berataan tadi, pokoknya ahli fikih pang inya. Nah, imbah itu kadada lagi menuntut ilmu, ibadah aja inya. Ada nang 10 tahun ka hutan, dalam hutan, beribadah aja. Ada nang 60 tahun dalam hutan, ya keluar di hutan jadi kai. 60 tahun pang. Tuha artinya udah. Kada nang wali, kada. Nah, ini maksudnya abid. Apa ujar Rasulullah tadi? Artinya bermula kelebihan orang nang alim atas orang abid. Siapa abid tadi? Abid nang ilmu fikihnya paham. Seperti kelebihanku atas sekurang-kurang laki-laki daripada sahabatku, ujar Rasulullah. Oh, jadi jauh banar bedanya nih. Kaya Rasulullah lawan sahabatku. Nah, nang ngaran sahabat nih pulang, sekalipun hanya sekali berjumpa, batamu lawan Rasulullah, itu baiman lawan Rasulullah, itu ngarannya sahabat. Sekalinya dalam seumur hidup tuh berjumpa lawan Rasulullah, baiman lawan Rasulullah, itu nang ngarannya sahabat. Itu serendah-rendahnya ibaratnya tuh. Sekali aja, tapi baiman. Syaratnya baiman. Tapi kalau nya rancak betamuan, tapi kada baiman, itu kada kawa dikatakan sahabat. Banyak ai nang rancak betamuan. Abu Lahab, Abu Jahal, itu rancak betamuan lawan Rasulullah. Tapi kada dikatakan sahabat karena kada baiman. Nang ngaran sahabat adalah urang nang sakali betamu, walaupun sakali kaya itu, walaupun sakali betamu lawan Rasulullah, lalunya baiman. Itu ngarannya sahabat. Cuma ada nang ngarannya tabi'in. Sahabat, tabi'in, tabi'at, ja kalu lah tabi'in. Tabi'in itu urang nang sejaman lawan Nabi, cuma kada sampat betamu Nabi. Kaya nang terkenal tuh siapa tuh? Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni itu adalah tabi'in. Padahal sejaman lawan Nabi. Nabi di Mekah Madinah, Uwais Al-Qarni itu di Yaman. Tapi nang haratnya nang luar biasa Uwais Al-Qarni itu Rasulullah pernah menyambat. Bersabda Rasulullah, "Wahai Sayyidina Umar, bila kaina ikam ka Yaman, ka Hadramaut, bila betamuan lawan urang ciri-cirinya ada sedikit di awaknya itu mudi kaya putih-putih," jaka bahasa kitanya calak, "maka minta doaakan lawan itu." Ujar Sayyidina Umar ni berarti urang hebat. Nah, itu yaitu Uwais Al-Qarni. Sabujurnya Uwais Al-Qarni itu handak manamui lawan Rasulullah. Mendengar habar baiman sudah lawan Rasulullah, lawan Allah. Handak banar manamui Rasulullah ke Makkah, ke Madinah. Berapa kali handak tulak ke sana, cuma mama ini aur gagaringan. Karena baisian mama. Nah, itu Uwais Al-Qarni itu. Panjang kisahnya dalam manaqib sidin tuh. Kalau nya manaqib sidin tuh kalau lah nang langkap. Manaqib para wali-wali, mulai sahabat, mulai tabi'in, sampai ke bawah wali-wali nang lainnya. Itu bagus banar baisian kitab Hilyatul Auliya. Wahini masih buhan remaja-remaja nang pundukan masih tuh. Bibiniannya tuh ulun ja kada usah tapi harat-harat larang-larang jujuran jar. Jujuran ulun ja pakai kitab Hilyatul Auliya gin jar. Tu jujurannya, maharnya. Cuma bawaakan 50 juta. Bawaannya tuh nang ngalih. Hilyatul Auliya jar han, Hilyatul Auliya. Bagus banar tuh kitabnya. Bagus banar nang ada duit lalabihan. Maksud labihan tuh dia diadaakan lah. Bahkan guru dulu, guru bapadah, apa bapadah aja, mamadahakan urang nang ada baisian kitab Hilyatul Auliya di dalam rumahnya, walaupun inya kada bisa membaca kitab itu, karena kitab itu kitab gundul. Kada mengerti, kada bahasa Melayu tuh. Walaupun kada bisa membacanya, ada baisian di rumah, amunnya kada anaknya nang jadi wali, cucunya. Bila kada cucunya nang jadi wali, minantunya. Anaknya dulu minantu, hanyar cucu. Amunnya kada cucu, buyut. Seterusnya pasti ada nang jadi wali kaina. Han, itu karamah daripada baisian kitab Hilyatul Auliya. Ya, 12 jilid lah. Wayah ini ulun ada haja, hanyar haja manukarakan ampun jamaah tuh, jamaah majelis. Wayah ini 1.650.000. Kan larang HP buhan pian. HP ada nang 3 juta, ada nang 4 juta. Hilyatul Auliya 12 jilid. Setahun kada habis. Entah ai seumur hidup kada habis. Han, bagus banar tuh. Ada baisian tuh, itu lengkap tuh. Manakib-manakib wali-wali Allah. Termasuk daripada Uwais Al-Qarni. Nah, kembali tadi. Ujar Rasulullah, "Fadlul alimi alal abidi ka fadli ala adna rajulin min ashabi." Artinya, bermula kelebihan orang yang alim atas orang yang abid itu seperti kelebihanku atas sekurang-kurang laki-laki daripada sahabatku. Nah, jadi kaya Rasulullah lawan sahabat. Yakni murad dengan orang nang alim. Nah, itu apa nang dimaksud orang alim dah? Orang nang dimaksud dengan orang alim itu yaitu orang nang mengetahui ilmu tarikat dan ilmu hakikat. Nah, itu orang alim. Itu nang dimaksud orang alim nih. Jangan tertipu penampilan haja. Yang besurban, pulang ganal misalnya. Jangan tertipu dengan penampilan. Nah, jadi itu orang alim jar. Padahal umpat pesantren kilat dah seminggu. Mau aja alim banar inya tuh jar. Umpat pesantren kilat seminggu. Padahal, nah, jangan tertipu. Nang ngaran orang alim, bujur-bujur alim itu, jar sidin, orang nang mengetahui ilmu tarikat, ilmu hakikat. Maksudnya apa? Ilmu tasawuf. Itu. Itu orang alim. Murad dengan orang yang abid, yaitu orang yang mengetahui ilmu syariat jua. Nah, jadi tadi orang nang abid itu orang alim jua, tapi mengetahui ilmu syariat, yakni ilmu fikih. Karena orang nang jahil akan ilmu itu tiada dinamakan dengan abid. Oh, jadi orang nang kada tahu di ilmu fikih pulang baibadah itu lain abid jua. Karena ibadatnya itu tiada sah melainkan dengan ilmu, titik. Nah, itu artinya tuh. Artinya orang nang bailmu, bujur-bujur orang alim, orang nang menguasai nang ngarannya tarikat, hakikat. Bila orang mengetahui, menguasai dengan ilmu tarikat dan hakikat, itu otomatis sudah ilmu fikihnya harat. Jadi jangan dikira buhan ahli tasawuf itu kada tahu di ahli di fikih, ada. Imam Ghazali itu ahlinya fikih dahulu. Imam Ghazali ini. Karena kalau amunnya kalau pegangan orang tasawuf kebanyakan kalau Imam Ghazali, kitab Ihya. Jadi ahli di dalam ilmu fikih. Makanya dahulu gitu kisahnya tuh, Imam Ghazali ini ngaran sidin Muhammad bin Muhammad bin Muhammad. Jadi tiga pakaian, abah saurang itu Muhammad. Muhammad bin Muhammad bin Muhammad. Bagus itu ngaran dah. Terus kaitu haja pang. Kadada nang Muhammad Abdurrahman, kada. Muhammad bin Muhammad bin Muhammad. Ada bisian ading nang ngarannya Ahmad kalau kada salah hilap dah. Ini kalau di dalam riwayat itu tadahulu nang ading ini suluk. Kaya ibaratnya tadahulu nang ading ni sufi. Karena pernah Imam Ghazali ni bilanya sampai waktu sembahyang nih, kan turun ke masjid jadi imam. Sedangkan nang ading tu dalam riwayat kada mau mengikuti nang kakak. Sebelum terkenal ahli tasawuf Imam Ghazali ni. Kada mau. Kaina pulang bila sampai waktu turun sembahyang, salawasan nang ading kada mau maikut. Sembahyang, sembahyang jua, cuma kada maikut. Kada maikut lawan pakakaan. Rupa-rupanya Imam Ghazali asa anu, kalau kenapa ading kada mau maikut nih, kaluarga saurang kada mau ikut. Lalu bapandir lawan mama. Bahasa kitanya tu, mama, ma, kanapa jadi ading tu, ma, nah, tagurakan pang, padahakan pang lawan ading, padahi pang, supaya ikuti ulun jua bilanya jadi imam di masjid, turun nih basambahyang, sembahyang, ayu pang umpati. Ayu jar, jar nang mama, bahasa kitanya tu, ayu ha kaina aku mamandiri ading ikam tu kayapa. Imbah dipandiri nang ading, ujar nang ading kayapa? Ulun ma ai handak ai sabujurnya maikuti kaka tu jadi imam tuh. Cuma amunnya ulun maikuti, kaya apa ulun maikuti amunnya kaka? Dalam istilah itulah sambatannya itu benajis. Ini pandangan tasawuf nih bubuhannya. Kalau di dalam ilmu fikih kadada najis sidin. Kanapa jar nang mama? Setiap ulun handak maikuti sidin tuh, ulun melihat nang ada di awak sidin tuh darah haja. Karena urang nang ahli tasawuf maikut nang bilanya malihat itu, maka diikut kada sah. Ini urang nang ahli tasawuf, tapi inya urang nang wali-wali, nang sufi, nang suluk sudah, nang sampai sudah. Amunnya kita kada malihat napa-napa, ikuti ha. Salama urang pas saja jadi imam. Fatihahnya iya, rukun-rukunnya pas saja, umpati. Ada ini urang pandangan tasawuf malihat, pandangan urang ahli sufi baya malihat kaka hibak lawan darah. Amunnya ulun maikuti kada sah. Itu kalu lah. Kita ni tahu imam itu benajis, kada sah kita maikuti. Kenapa? Singkat cerita, walhasil takuni haja kaka, kenapa sebabnya? Bila dilihat kadada napa-napa, ibaratnya tu nah dipikirakan, oh ternyata beliau mengarang kitab masalah fikih ini berkenaan dengan darah haid. Jadi ketika itu mengarang kitab, nah, tulis kitab merinciakan tentang darah haid, saapa paling lawas, saapa nang kebiasaan, saapa nang paling singkat, tahu tuh. Pas sampai urang ajan, andak turun ke masjid. Rupanya ketika sembahyang tuh masih tapikir dalam hati nih, darah haid tuh kaya apa? Oh, di situ pandangan urang sufi, urangnya masih kada khusyuk. Han, urang lah. Makanya kalau ada Habib, kalau nang Habib siapa itu dalam riwayat kada mau sidin ke masjid. Kenapa? Di anu urang, dipadahakan urang, kenapa pian kada mau Jumat ke masjid sini, hingga ke lain, hingga ke lain. Lalu ada nang buruk sangka. Hari itu sidin tulak ke masjid itu, ditapak sidin nang buruk sangka ni nah. Tapak sidin nah, sidin baganding lawan aku. Baya baganding, oh, ternyata di masjid banyak banar binatang. Ada sapi, ada kambing, ada macam-macam, ada macam. Nah, jar sidin, amunnya aku maumpati nang kaini, salah aku. Ni urang sufi ini, urang wali. Kalunya kita jangan bapadah-padah nang kaya itu. Malihat haja kada, surang haja gin kamana-mana imbah takbir. Kan babida banar, jauh banar kalo. Jadi urang ahli tasawuf, urang tarikat, ahli hakikat, tu berataan ahli fikih sudah. Tapi urang ahli fikih balum tantu urang ahli tasawuf. Nah, itu pulang. Karena ahli fikih aja termasuk adalah abid jua, cuma sah dalam ibadahnya tuh. Ilmu tarikat dan hakikat itu terlebih derajatnya daripada ilmu fikih. Oh, jadi ini urang nang ahli tarikat, ahli hakikat, artinya dalam ilmu tasawuf dah, itu lebih tinggi derajatnya daripada ilmu fikih. Jaka ibarat ujar guru tu nah, jaka seandainya ada nih urang nang ahli fikih, Urangnya sakulah ka mana-mana misalnya. Ya, wayah ini kalau kuliah ka mana misalnya, kuliah ka situ, ka situ, lalu ada batital misalnya tuh, LC titalnya atau napa, misal MA atau napa, tital-tital tuh. Ini kalau nya fikih menguasai misalnya, menguasai. Tapi ada orang di kampung, orang di kampung orangnya biasa aja. Tapi ahli dalam ilmu tasawuf. Nah, itu bilanya bersalaman, maka nang ahli fikih itu harusnya adabnya mencium tangan lawan nang ahli tasawuf, karena lebih afdal itu ujar guru, karena lebih harat ilmu nang tasawuf tadi. Cuma kita jangan baburuk sangka, jangan dianggap orang nang batital itu kada beilmu. Apalagi wayah ini, wayah ini perlu tital. Perkembangan itu, apa ngarannya, maumpati perkembangan zaman. Ujar Habib Segaf Baharun, beliau doktor tuh, tital S3. Ada suatu kampung, di sini suatu daerah, nang urang itu bilanya kada batital, kada kawa, kada diberiakan berceramah. Nah, bahaya nih. Lalu kaina nang masukan bubuhan, wow, bubuhan nang lain daripada ahli sunnah wal jamaah, karena inya batital. Lalu masyarakat terpengaruh dengan itu. Makanya tital seseorang tuh perlu. Dan alhamdulillah wayah ini pesantren-pesantren pun, apa ngarannya, program-program pendidikan-pendidikan itu kawa kuliah. Lalu akhirnya ada jua batital. Jadi makanya bagus banar kaya itu. Jadi jangan dianggap orang nang cuma tital itu kada bisa napa-napa. Oh, harat jua orang. Melengkapi tuh. Derajatnya daripada ilmu fikih dan ilmu usuluddin. Nah, maksud usuluddin ini bukan berarti nang ini, usuluddin ini liwat daripada pembahasan sifat 20. Itu maksudnya. Kalau kita memaham secara anu lah, usuluddin ini ilmu tauhid gitu. Jadi ujar sidin ini lebih, nah, kalau nya ilmu tauhid sifat 20 itu nah wajib-wajib kalau tuh. Nah, ini apa ngarannya tuh lah, labihan daripada itu. Membahas napa misalnya, kalau ini itu, itu macam-macam nah. Seperti yang disebutkan oleh Imam Ghazali di dalam kitabnya yang bernama Jauhirul Quran. Nah, di sini dapat kita ambil pelajaran, artinya orang nang abid lebih mulia orang alim. Meskipun abid ni orang alim jua, tapi kada menguasai di bidang tasawufnya. Kalau ibadahnya luar biasa. Makanya kalau banyak kisah-kisah nih, nang ahli ibadah, nang abid ini lawas beribadah di hutan, bakhalwat lawas, sampai-sampai beisian keramat sidin nih. Ini rancak jua dikisahkan guru masih, almarhum Guru Kapoh tuh. Lawas beribadah di hutan, bakhalwat di hutan, di dalam guha, di mana, bahkan beisian keramat. Napa keramatnya? Bila sidin kaluar daripada rumah, ini kada pernah kepanasan. Hari panas nang kaya apa aja kada pernah kepanasan. Kenapa? Awan melindungi di atas. Wan karamatnya luar biasa. Nya alim tuh deh, ibadahnya bujur. Hingga suatu saat si abid ini tapikir handak turun daripada gunung. Ya, bahasa kitanya tuh di hutan di atas gunung nih. Handak turun. Handak ke mana? Ya, jaka kita di sini handak di pantai sini nah, Pantai Hambawang. Turun situ. Lawas kada melihat pasar, lawas kada melihat masjid, kaya apa jamaah di situ. Mulai anu turun. Ternyata ketika handak turun tuh, dinaungi oleh awan di atas tadi. Oh, kada mau kepanasan. Sakalinya tasampuk lawan orang ahli maksiat. Nah, jauh-jauh sudah melihat si Abid. Nah, si Anang tuh pang sakalinya. Dahulu takawan ai waktu di pasar. Tapi karena seorang sudah berilmu, lalu beribadah ke gunung. Nah, wahini tahu tuh lawan itu, oh, itu preman pasar. Maksiat aja gawiannya. Maka pacangan tasampuk di jalan nih, kaya apa? Ujar nang ahli ibadah si Abid nang baisian karamat tadi, bah, Rugi banar aku. Jar bahasa kitanya, sial banar hari ini nah. Kanapa jadi ditakdirkan Allah tasampuk lawan orang ahli maksiat itu? Ujarnya, ujar nang ahli ibadah. Sedangkan nang ahli maksiat jauh-jauh melihat, nah, Pak Haji bahari nih terkenal orangnya. Papalir, populer urang han. Kada papalir, kada. Populer, terkenal sudah orangnya. Oh, nang terkenal nih nah, orang bisian karamat, bila meniup banyu langsung bilang kabul aja orang hajat-hajat orang. Uma alhamdulillah, ujar nang maksiat tadi, nang ahli maksiat asalnya tuh. Cuma waktu itu hatinya nih nah bagus. Dan waktu itu Allah suka lawan hatinya. Allah memandang hatinya. Napa ujar nang ahli maksiat tadi? Alhamdulillah, bauntung banar aku hari ini. Bauntung banar. Aku handak bajalanan ka gunung, handak baangin-angin jua nih. Asa lawas aur di kuta ha. Handak jua gunung. Ada nang urang nang di gunung tadi handak ka kuta pulang, malihati kayapa masjid, kayapa pasar kan. Cuma pas balum lagi sampai tasampuk itu. Si ahli ibadah malah asa rugi batamuan urang ahli maksiat. Heh, jaka ada jalan mesti maliung. Ada sungai, hakun bacabur di sungai, asal jangan batamuan. Kan mesti sialan urang nang ahli maksiat nia. Han. Apalagi nang manyambat, "Hei, bau naraka," ujar. Uma ai, kaya nang surang ampun surga. Bau naraka, macam-macam sambatan. Sedangkan nang ahli maksiat tadi, "Ma untung banar hari ini ulun. Allah takdirakan tasampuk lawan urang nang ahli ibadah." Maka urang yang luar biasa terkenal ahli ibadahnya, baisian karamat nang luar biasa. Mudah-mudahan, jar urang ahli maksiat nih, mudah-mudahan berkah ulun tasampuk ini nah, Allah beri ulun taufik hidayah sehingga ulun bertaubat, ampih ulun bamaksiat. Ujar ahli maksiat. Pas tasampuk, nah, jadi jakata ibarat tasampuk tuh nang ahli ibadah ini muha masam. Kasialan pang tadi tasampuk. Memberi muar, tasampuk urang nang memberi muar nih ya. Sedangkan ahli maksiat, lihum, inggih hormat lawan guru, jaka ibarat tuh anu, babungkuk kaya itu lalu. Apa nang terjadi? Imbah tasulisih, ternyata awan nang asalnya melindungi kada kapanasan ahli ibadah itu tahurup awan pulang mairingi urang nang asalnya ahli maksiat, tapi inya batubat di situ. Nah, tabulik. Abid tadi ilmunya tasawufnya kada sampai. Habis am, tapaluhan lagi saurang. Nang ahli ibadah tadi tapaluh aja lagi. Kada dinaungi oleh awan. Sedangkan nang ahli maksiat, asalnya ahli maksiat, inya diterima oleh Allah Taala taubatnya di situ. Ha, ini hukum apa ngarannya? Ilmu tasawuf di situ mainnya. Nah, kembali. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Fadlul mu'min al-alimi alal mu'mini al-abidi bi sab'ina darajatan." Artinya, bermula kelebihan orang yang mukmin, yang alim, atas orang yang abid itu 70 derajat. Oh, jauh banar, 70 derajat. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Bainal alimi wal abidi mi'atu darajatin, baina kulli darajataini hadra zawadil mudamiri sab'ina sanatan." Artinya, antara orang yang alim dan orang yang abid itu 100 derajat. Nah, di dalam riwayat ini 100 derajat. Ada nang tadi kalau bi sab'ina darajatan, 70. Ada ini 100 derajat. Jadi ujar Rasulullah, orang nang alim dan orang abid itu 100 derajat antaranya. Dan antara tiap-tiap dua derajat itu perjalanan kuda yang sangat pantas. Artinya nih, Urang nang kuda nang ya kuat lah. Sakira-kira, maksud sakira-kira tu sejauh-jauh 70 tahun. Wan pulang. 100 derajat perbandingannya urang nang alim lawan urang ahli ibadah. Antaranya itu, derajatnya itu nah, itu kaya perjalanan kuda nang kuat sejauh sekira-kira 70 tahun. Ayo, antara satu derajat tuh, sedangkan ini 100 derajat. Nah, pokoknya lebih hebat orang nang alim. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Yab'atsullahu li'ibadi yaumal qiyamati. Summa yub'atsul ulama, summa yuqalu, ya ma'syaral ulama, inni lam ada' ilmi fikum illa li'ilmi bikum wa lam ada' ilmi fikum la a'id bikum, izhabu faqad ghafartu lakum." Artinya, membangkitkan Allah Ta'ala akan segala orang-orang nang abid pada hari kiamat. Nah, di padang mahsyar tu kaina dibangkitkan oleh Allah orang-orang ahli abid, orang ahli ibadah takumpulan di situ jua. Kemudian membangkitkan Allah, iya tu Allah. Kemudian maka membangkitkan iya, iya Allah, akan segala ulama-ulama. Dibangkitakan orang ahli ibadah, kemudian dibangkitakan para ulama-ulama. Maka berfirman Allah Ta'ala dengan katanya, "Hai segala ulama," nang dikiau oleh Allah badahulu itu ulama-ulama, bahwasanya tiada kutaruh, bahasa kitanya tiada kuandak, kutaruh ilmuku pada kamu, melainkan karena pengetahuanku dengan kamu. Oh, jadi sudah tahu jua Allah, makanya diandak ilmuku itu, jar Allah, kepada kamu. Kamu itu siapa? Ulama tadi. Dan tiada aku taruh ilmuku pada kamu karena aku siksa akan kamu. Nah, kada mungkin aku siksa ikam tu nah, amunnya sudah aku andak ilmuku, kaitu. Artinya napa nih? Artinya ulama-ulama, orang-orang alim, para habaib tu, mereka itu bisa jua membuat dosa. Kalau memadahkan wali kada badosa, itu kada mungkin. Karena wali-wali, ulama-ulama, ustad-ustad, titah tuan guru, barataan tuh. Jadi ini kada maksum. Nang maksum itu cuma nabi dan rasul. Nabi itu amunnya kada wajib, sunat, wajib, sunat, sunat, wajib, sunat, wajib, kada ditagawi makruh. Apalagi haram. Itu maksum. Kalau ulama-ulama, wali-wali, habib-habib, itu ada tagawi dosa. Cuma bedanya napa? Nabi dan rasul itu maksum, sedangkan ulama-ulama itu ngarannya mahfuz. Mahfuz ini bila babuat dosa, lakas taubatnya. Nah, itu wali tuh. Makanya dahulu Imam Abu Hasan Az-Zili ditakuni oleh murid sidin, "Isnil Arif, apakah wali itu bisa berzina? Apakah kemungkinan ada wali itu nang berzina?" Kaya itu. Apa jawaban Imam Abu Hasan? "In kuddira falahu." Jikanya ada ditakdirkan kaya itu, bisa terjadi. Tapi inya lakas taubat kaya itu. Tapi ini seandainya toh, kebanyakan kada ada pang. Nah, Allah menjaga mahfuznya tadi. Nah, jadi berbeda. Nabi dan Rasul itu ngarannya maksum. Maksum itu kada pernah berbuat dosa. Jadi bila ada mendangar Nabi itu jar dahulu pernah jua berbuat dosa, lalu bertaubat, itu luput tuh. Aku udah belajar ilmu tauhid. Ada kalu dahulu viral tuh. Nabi jar berbuat dosa lalu bertaubat. Mau banyak jemaah dasar bujur. Kan, nang populer tadi pang. Ada pernah kaya itu. Sedangkan Nabi dan Rasul itu maksum. Nah, kalaunya sahabat tadi, wali-wali, tabiin, tabiat itu mahfuz. Mahfuz itu tadi bila berbuat dosa maka capat bertaubatnya. Dan kebanyakan dasar dijaga daripada dosa-dosanya. Allah yang menjaganya. Nah, ini tadi segala ulama bahwasanya tiada aku taruh ilmuku padaku, pada kamu itu, melainkan karena pengetahuanku dengan kamu, dan tiada aku taruh ilmu pada kamu karena aku siksa akan kamu. Maka lalulah ke dalam surga. Nah, lalu disuruh Allah ke dalam surga. Maka sungguhnya telah aku ampunkan, ampun bagi kamu. Nah, itu tadi bedanya mahfuz artinya, hanya lakas bertaubat gitu. Lain nang kaya kita-kita nih. Perbedaan wali lawan wala tuh lain. Kalaunya wali tadi lakas bertaubat. Kalaunya wala ya nang batunda-tunda taubat, kaina gin aku bertaubat dah. Belum jua tuha lagi. Nah, itu. Kaina gin bertaubat. Ini nang tertipu lawan iblis laknatullah tuh itu. Inilah ajaran iblis. Ajaran iblis tuh asalnya handak bertaubat jua. Zaman Nabi Adam, zaman Nabi Adam jar, zaman Nabi Musa kaitu. Itu kalau Nabi Musa bergelar kalamullah, orang nang bercakap-cakap lawan Allah. Ujar iblis, takuniakan pang, bila kami ini handak taubat nah, kawalah diterima. Jadi Nabi Musa kaina menakuniakan. Nah, ternyata apa? Singkat cerita, walhasil ujar Nabi Musa, bilanya ikam handak bertobat, ujar Allah, kawa banar iblis ai. Napa gerang syaratnya? Tapi ada syaratnya. Pertama, berhenti, menyesal, tidak akan mengulang lagi. Jakanya menggoda manusia, ampih udah. Kada mengulang lagi perbuatan yang terdahulu-terdahulu. Napa-napa, membangkang perintah Allah, kada hakun takzim, sujud kepada Nabi Adam alaihissalam. Nang terakhir, syaratnya ikam, jar Nabi Musa, disuruh hormat sujud ke kubur Nabi Adam. Cuma bukan berarti sujud kaya sembahyang tuh kada. Takzim, hormat takzim. Dijawab oleh iblis. Ngarannya aja gini, iblis sumbungnya ada. Ikam Musa tahulah, zaman aku sama hidup, nah, iblis tuh kada matian kalau nih. Zaman Nabi Adam tuh masih hidup, itu Allah menyuruh supaya aku sujud lawan Nabi Adam. Aku kada hakun. Apalagi mencari kuburnya. Sujud aku di kubur kada mau aku. Kada hakun. Ujar Nabi Musa, tasarah ikam. Tapi sudah disampaiakan, kaya itu ikam handak, ikam pang betakun tadi handak syarat taubat kaya apa? Sakalinya iblis itu ujar mencari kubur Nabi Adam. Carinya, di mana kubur Nabi Adam? Di mana yo? Kada bisa jua jadah lagi nih. Kubur Nabi Adam dicari, cari kubur Nabi Adam, diciriinya, di sini nang asli kubur Nabi Adam. Napa? Sagin kaina betaubat. Nah, nya kaina, kaina. Nih kita hati-hati bilanya aku kaina gin beribadah bulan Ramadan haja gin supaya banyak pahalanya. Kalau kada sampai ke bulan Ramadan, malaikat bakatuk sudah. Kita ini hari-hari disurati tarus oleh malaikat pencabut nyawa. Itu kisah Nabi jua lo. Ujar Nabi kena, ujar Nabi Musa kan, Nabi siapa tuh? Kena anu malaikat Izrail lah, bila handak mencabut aku, habari badahulu supaya aku jangan takajut-kajut. Seminggu kah badahulu. Jaka wayah ini di WA kah dahulu. Ada surati dahulu aku. Ayu aja Nabi, ujar malaikat. Ternyata pas ketika handak mencabut datang. Eh, napa ikam datang ke sini? Ini waktunya nah sampai udah Nabi ai. Ada di antara nabi tadi nang kaya itu, sampai udah Nabi. Eh, kenapa jadi kada menyurati aku? Kenapa jadi kada memadahi aku? Kada bepulsa ah. Kada, ujar malaikat, aku tarus menyurati, ada tarus menyurati. Ujar Nabi, kaya apa suratnya? Nah, nang asalnya pina laju bejalan asalnya. Wayah ini hudah Apa ngarannya? Tamundur tamara sudah bajalan. Hingal, hingal. Tu surat sudah tu. Surat ulih malaikat pencabut nyawa. Nang asalnya mulai sini, baik ka Barabai meninjak sapida, tahan banar. Wahini ampat kali mamandak. Tu surat sudah. Surat oleh malaikat. Artinya, oh, sadang, oh, sadang. Sadang, bagamat-gamat lagi. Nah, itu. Asalnya bila pahumaan ka pahumaan batanam dua burungan, aduh, mandakan. Kuyo. Deda lalu. Misalnya nih, wayah ini hanyar mencabut benihnya, udah sakit banar pinggang. Ini surat tuh sudah. Surat oleh dahulu punya pandangan mulai sini ke subarang, nampak banar, jelas banar. Wayah ini kada pinandu lagi. Mun bini gin bahanu kada pinandu. Tapi amunnya nang langkar pinandu ai. Aja siapa itu? Jar. Nang tuha kada pinandu. Ini surat sudah nih, mata pina ubah. Bapandir dahulu pasih banar, basesambat. Wahini kada pasih lagi. Napa? Gigi banyak kipaian sudah. Ini surat tuh sudah. Nah, banyak tuh surat-suratnya. Napa lagi? Banyak ai macam-macam. Dahulu mau tahan banar duduk nih, nah, kada basandar tahan banar. Wayah ini mulai magrib sampai ka isya. Bah. Udah walih unjur sudah. Termasuk surat jua ini. Han, banyak banar sudah kaya ulun nih gin, nah, banyak banar ada surat-suratnya. Maginnya imam nih. Begaya. Tapi umur kada apa, umur kada ada nang tahunya kaya itu. Nah, iblis kaya itu, menunda-nunda, kaina gin, kaina gin, kaina gin. Ya, nang akhirnya, anu, napa ngarannya, matahari terbit terbalik itu akhirnya. Di situlah iblis bakumpulan lawan pasukan barataan. Ayo pasukan, bakumpulan kita barataan nah. Kita bataubat, cari, kita datangi kubur Nabi Adam. Di situlah iblis nang hormat, "Ya Allah, ampunilah dosa kami, ya Allah, ulun ampih manggoda manusia, ya Allah, ampunilah." Pokoknya banyak banar pang nang diucapakan. Dan ulun terakhir syaratnya di sini, hormat lawan kubur Nabi Adam. Karena Nabi Adam itulah awal-awal ulun temusuhnya. Nah, kisahnya tuh. Nah, digamit oleh malaikat pencabut nyawa. Om, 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 ya misalnya tah. Oh, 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 napa nih ya? Bakumpulan di sini, napa, napa? Cara napa? Bicangang. Uh, ikam malaikat, kada melihat tah. Kami bataubat barataan. Nah, ya malaikat, kada ingat ai ikam iblis. Napa gerang? Bilanya matahari sudah tabalik terbitnya, pintu taubat sudah ditutup oleh Allah. Nah, di situ bila manusia sudah tika sini, nah, apa ngarannya tuh? Napas tenggurukan sudah di, napa ngarannya? Napas sudah di tenggurukan, parak mati sudah hungak-hungak. Itu tak kada tarima lagi taubat. Fir'aun itu ketika tinggalam di lautan, itu nya betaubat. Ya Allah, ya Tuhan, ulun bertuhankan Nabi Musa dan Harun, ulun bertaubat. Tapi tika sini sudah. Itu Fir'aun di zaman Nabi Musa. Tapi kalau Abu Lahab handak mati, itu kada pernah bertaubat. Ya tuh handak mati sudah hungak-hungak tuh. Kaina bila batamuan lawan Muhammad padahakan. Kaina di alam sebelah kita batamuan bakalahian pulang. Huh, itu ujar Abu Lahab tuh. Makanya ujar Rasulullah, Abu Lahab di zamanku atau Fir'aun di zamanku lebih kejam, lebih maksiatnya daripada Fir'aun zaman Nabi Musa. Fir'aun zaman Nabi Musa ketika hendak tenggelam, taubat. Nah, tika situ dahulu kita. Wa qila ya Rasulullah, insyaallah. Nah, tika situlah. Wa qila ya Rasulullah. Mudah-mudahan kita dipanjangkan umur, disehatkan, diafiatkan, dan mudah-mudahan kita ahli taubat barataan, dan mudah-mudahan kita dicap sebagai ulama nang maamalakan dengan ilmu-ilmu kita dan mendapatkan kelebihan-kelebihan sebagaimana Rasulullah yang disabdakan di dalam kitab ini. Salah hilaf mohon maaf. Ila hadratin Nabi Mustafa, Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma nawwir qulubana bi nuri ma'rifatika wa yakin wa adkhilna ma'al awliya was salihin. Allahumma nawwir qulubana bi nuri syamsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallah.